kiselinama kakaovca i jojobina ulja. Kožu ostavlja čisto mekom, spremnom za upijanje drugih sastojaka. Ono što smo mi napravili u našem wellness centru, odmah smo isprobali jer sam dobila informaciju da bez mlijeka, znači bez prvog koraka, kolekcija nije toliko učinkovita. Pa smo našoj klijentici očistili najprije lice sa klasičnim mlijekom za čišćenje i kao što vidite nakon klasičnog mlijeka za čišćenje hidratiziranost je bila 32,8%, a nakon čišćenja sa Infinity mlijekom za čišćenje čak 58%. Vidite da je to značajno povećanje hidratiziranosti kože već nakon same upotrebe mlijeka. Nakon mlijeka naravno nanosimo serum, sve to vrhovima prstiju. Zašto ne stavljati na dlan, jer na dlanu je drugačiji pH pa može malo promijeniti sastav kreme, međutim ono što je prednost cijele ove kolekcije da se vrlo brzo upija, pa neće se vjerojatno ni dogoditi takve stvari, ali evo, bolje vrhovima prstiju. Serum za učvršćivanje je napravljen od nekoliko vrsta peptida. Svi oni koji se razumiju u kozmetici znaju da su peptidi jako popularni i da oni zapravo oponašaju vitalne funkcije kože, a ono što je super što se aloe i peptidi međusobno pojačavaju, znači pojačavaju jedan drugom djelovanje. Tu su naravno još i mnogi ekstrakti koji potiču sintezu kolagena, tu su i mliječni proteini koji će povećati volumen kože, ima tu i arginina za bolju cirkulaciju i hijalurona za hidrataciju i još puno toga. Krema je fantastična jer ne ostaje na površini kože, jednostavno uđe potpuno u kožu. Ima 15 sastojaka, pa ne bi sada o svima njima pričali, ali možemo reći da sasvim sigurno djeluje antioksidativno i obnavljajuće, zahvaljujući tih 15 sastojaka koji podmlađuju i zapravo regeneriraju i ispunjavaju kožu. Kompleks za učvršćivanje ili firmin kompleks naše tabletice koje popijemo 2 ujutro, možemo i jednu ujutro, jednu navečer, već kako ko odluči. Bogat je kolagenom i to morskim kolagenom koji neće zakiseliti naš organizam kao što je to kolagen životinjskog porijekla. I ono što je važno za znati da kolagen nije važan samo za izgled kože, nego da zapravo 75% težine naše kože otpada na kolagen, ali je on isto tako obavija i živce, i krvne žile, i zglobove, i sve naše organe, znači na prijelazima iz naših organa. Neophodan je za rast i zamjenu istrošenih tkiva, i nažalost, kad gubimo kolagen, onda se to odražava i na izgled i na funkciju cijelog našeg tijela. A nažalost, već nakon 25. godine gubimo sposobnost sinteze kolagena i to 1,5% godišnje. Dakle, uz kolagen i ove druge sastojke koje smo dobili u dodatku prehrane za ljepotu firmi kompleksu, imamo veliku nadu da očuvamo duže mladoliki izgled i funkcionalnost našega tijela. Kompleks za učvršćivanje osim kolagena sadrži još puno dobrih stvari, između ostalog francusku dinju koja je izvrstan antioksidans, sadrži ceramide koji sprječavaju da ishlapljuje vlaga iz naše kože, da isparava, znači čvrsto drži kao crijep na kući vlagu tamo gdje treba ostati, to je u dubini kože. Bogat je i biotinom kojeg se naziva vitaminom ili enzimom ljepote, potiče obnovu i kože i kose i noktiju, i bogat je naravno i C vitaminom koji omogućuje sintezu kolagena, bez njega nema ništa i možete raditi najbolje tretmane na svijetu, najskuplje i poticati stvaranje kolagena, ali ako nemate C vitamina neće ga ni biti. Dakle, sve ste shvatili koliko je važan kolagen i ono što je nama daje nadu da će ova Infinity kolekcija usporiti to naše
padanje prema dole i opuštanje i taj umorni izgled kože. I čisto da ponovimo, znači Infinity zašto? Zato što jednostavno njeguje kožu iznutra i izvana, sastojci su dobiveni iz prirode, klinički su ispitani i dokazani naučnim metodama. Aloe vera je ta koja je broj 1, pojačava djelovanje svih ostalih sastojaka, ovdje nema parfema, nema glutena, obožavaju ga muškarci upravo zato što ne ostaje na površini kože, oni ne vole onaj osjećaj kreme na licu, znači prodire u dubinu. I ono što sam ja vama već ispričala, sad ću ponoviti, to je naša sljedeća kolekcija, znači prva je Infinity Anti-Aging, druga je Sonja Daily Skin Care. To je zapravo kolekcija koju ćete izabrati ako niste sigurni kakav vam je tip kože. Nekad je mastan, nekad je suh, negdje je mastan, negdje je suh. Znači, baš ono neodređeno. I ova kolekcija je broj 1 kad niste sigurni koji je tip kože. Potrošite jedan komplet i onda možete preći na Infinity ako imate više od 25 godina. Znači, bez obzira, i ako imate 50 godina, možete započeti sa Sonja Daily Skin Care da bi se koža normalizirala. Znači, ovaj komplet će zapravo normalizirati funkcije kože, navlažiti je i napraviti da postane normalna koža i da onda Infinity može odrađivati svoj anti-aging učinak. Isto ima 4 proizvoda unutra, započinje se sa sredstvom za čišćenje. Ovo je sredstvo za čišćenje koje ne sadrži sapune, ne pjeni se, ali savršeno uklanja sve nečistoće, pa čak i maskaru. Ne peče oči, slobodno namažite na cijelo lice i sperete mlakom vodom i imat ćete super učinak. Zahvaljujući ekstraktima biljaka, ona pomaže umiriti kožu i otkloniti ljuskanje kože i suhoću kože, pa tako se preporučuje naročito onima koji imaju akne, ekceme i slične probleme, psorijazu. Znači, baš će pomoći otkloniti ljuskice, a neće i iritirati. I naravno tu su antioksidansi iz jabučnih aminokiselina i još jedan preparat koji pomaže mješovitoj koži da se pretvori u normalnu kožu. Dakle, nakon mlijeka uvijek ide krema ili ti naš Shooting Gel Moisturizer koji ujedno i umiruje i vlaži kožu u dubini, jednostavno se s njom stapa, vrlo bogata sa voćnim ekstraktima krema, ali ono što je najbitnije to je nova inovativna gel tehnologija. Svi oni koji su nekad probali mazati gelove na licu vide da se nakon nekog vremena taj gel ljuska po koži, onako se valja po koži. Zahvaljujući ovoj inovativnoj gel tehnologiji koju Forever ima, lijepo će se upiti bez tog ljuskanja na površini kože. Zahvaljujući beta-glukanu iz gljiva imamo umirujuće djelovanje i izjednačavanje tena i jačanja imuniteta kože i zahvaljujući eteričnim uljima koji su dodani, imamo jedan fini, lagani miris na prirodu i imamo regulirajuće djelovanje i dubinsku hidrataciju tijekom cijelog dana. I ova linija ima jedan serum i ovaj serum je fantastičan i obožavaju ga i muškarci, pogotovo osobe koje ovako moraju puno stajati pred kamerama, fotoaparatima, jer sadrži prirodne minerale koje odbijaju svjetlost, te su vidljive manje odmah pore i sve ostale nepravilnosti i otklanja onaj masni sjaj, nego daje onaj prirodni sjaj, zdravi sjaj koži i zato se zove Illuminating Gel. I on sadrži peptide i isto tako se upijaju zahvaljujući gel tehnologiji jako brzo. Čak ima i zelene alge i smeđe alge koje isto tako ujednačavaju ten i čak sprečavaju nastanak staračkih pjega.
I ono što će svakog oduševiti, bilo staro ili mlado, muško ili žensko, svi volimo jednostavnost, svi volimo praktičnost, to je ova naša maska koja se stavlja navečer i ujutro se ispire i to je nešto fantastično. Ono, baš doslovce kad se kaže idem se naspavati da ujutro budem lijep. Isto tako sadrži ekstrakte koji djeluju regulirajuće na lučenje sebuma, kao što su ulje sjemena mrkve i ulje bosiljka, ali isto tako, zahvaljujući aloe veri i cvjetovim ekstraktima cvijeća i slatkog korijena, ima antioksidativno svojstvo i regenerirajuće, umirujuće svojstvo. Tako da ujutro ćemo imati umirenu, navlaženu, lijepu, glatku kožu kad isperemo masku. Može se koristiti direktno na kožu, tako reći kao noćna krema. Prozirna je, neće zaprljati kosu ni jastuk, upije se dosta brzo u kožu, ali se može isto tako nanijeti i iznad seruma onog koje koristite navečer. Dakle, te dvije linije, kao što su Infinity i kao što je Sonja Daily Skin Care, pokrivaju zapravo, nemate osobu koju ne možete svrstati u te dvije linije, a ako niste sigurni, onda svakako ova zelena linija koja će izregulirati kožu. I ono što se meni jako svidjelo, ta dva paketa nisu pretrpana sa proizvodima, ali su zato stavljena jedna treća linija, koja nije linija, nego su zapravo pojedinačni proizvodi, Targeted Skin Care, zapravo personalizirano, da svako iz ove plave linije odabere što još više želi dati svojoj koži, što više želi za nju učiniti. Dakle, to nije nešto što mora biti stalno, ali itekako može intenzivirati djelovanje onih drugih kolekcija. Pa ono što neke stvari trebalo bi stalno gotovo svima, pogotovo iznad 20. godine, to je kremica oko očiju. Ovo je krema koja točno ispunjava očekivanja koja govori njezin naziv, to je Awakening Eye Cream, dakle ona jednostavno daje izgled kao da ste se probudili. Jedina krema za oko očiju koju smijete namazati i na kapke, dapače, zahvaljujući peptidima smiruje osjetljivost i zahvaljujući mimozi pomaže podignuti opuštene gornje kapke. Znači jednostavno zateži tu našu kožu oko očiju koja je vrlo, vrlo tanka, ali smanjuje i tamne krugove oko očiju i to ćete vidjeti već nakon 15 dana redovnog korištenja. Dakle, kremu oko očiju gotovo svima preporučujem i to ujutro i navečer prije ostalih stvari koje nanosite, seruma i drugih krema. Ono što je mene oduševilo i gotovo da se ne mogu odvojiti od naše biocelulozne maske, koristimo je i profesionalno nakon svakog tretmana koji malo iritira kožu, da li je to čišćenje, da li je dermoabrazija, da li je bockanje iglicama, zato što je ona toliko bogata serumom u koji je natopljena ta bioceluloza, da jednostavno umiruje svaku iritaciju kože i svaka koža je dubinski hidratizirana nakon ove maske. Prodire u najdublje slojeve kože zahvaljujući upravo tim bioceluloznim vlaknima koja su 1000 puta tanja od ljudske kose. Dakle, bioceluloza je, ajmo reći, materijal koji je nastao hranjenjem prirodnih gljivica na kokosu sa aloe verom i ta tekstura je toliko fina, toliko glatka i toliko može upiti seruma i onda podariti našoj kožu u dubinu da je to nešto nevjerojatno. Dakle, da bi umirili kožu ako imate kuperozu, kapilarice, da bi spriječili nastajanje kapilara, da bi smanjili otečenost, popravili konture lica, dubinski hidratizirali 2 do 3 puta tjedno, napravite kuru sa ovom maskom i neće vam biti žao, vidjet ćete rezultate.
To je zapravo najnovija tehnologija i hit je u svijetu i vrlo malo ima bioceluloznih maski, s tim da je ova naša zaista nešto nevjerojatno, upravo zahvaljujući tome na koji način je nastala. I evo najave još jednog proizvoda koji će nas sigurno oduševiti upotrebom, jer njegovi sastojci obećavaju 4 vrste hijaluronske kiseline koje zajedno će obnoviti vodu u našoj koži u dubini i na površini, tako da ćemo zapravo imati puno jedriju kožu, ili ne znam kako bi to drugčije rekla, nadam se da svi razumiju što znači jedriju, puniju, zategnutiju kožu, onako mladelačkiju, zato što 4 vrste hijaluronske kiseline, znate da hijaluronska kiselina veže na sebi 1000 puta veću količinu, težinu vode nego što je ona sama teška. Znači ovdje imamo veće molekule, manje molekule, da sad ne ulazimo u detalje, ali 4 vrste hijaluronske kiseline nešto je fantastično. Osim hijaluronske kiseline, tu su sastojci iz cijelog svijeta, od afričkog područja do Sahare, do Azije, tako da imamo gljivu koja se zove srebrna drhtalica, koja isto tako zadržava jako vlagu i sam njezin naziv govori. Imamo bogate masne kiseline iz kokosa, imamo nježni šim maslac koji njeguje i regenerira kožu i također se bore sastojke koji se bore protiv slobodnih radikala, kao što su ekstrakt iz maslinovog ulja, ekstrakt iz bijelog čaja, i imamo još jednu fantastičnu mimozu koja regenerira tkivo. Ta ista mimoza se nalazi i u onoj kremici oko očiju, a već znamo njezino djelovanje. I indijska datulja koja se pokazalo da baš poboljšava hidrataciju i elastičnost kože, povećava njezinu glatkoću i smanjuje taj hrapavi izgled zbog suhoće kože. I ukratko činjenice koje možete zapamtiti čim stigne, odmah uzeti ovaj serum za muškarce, za žene, za one koji koriste kremu bilo koju, ova će poboljšati djelovanje bilo koje druge kreme, odnosno u više struko će biti djelotvornija krema ako nanesemo ovaj serum. Ona je dovoljno lagane teksture da se može koristiti ispod šminke i ispod kreme za sunčanje i ispod drugih krema. Pomaže smanjenju bora, poboljšava djelovanje krema, štiti od zagađenja, potiče hidrataciju, to je glavna uloga, i čini tu našu kožu jedrijom i pospješuje da njezina tekstura bude glađa. Ono što nikako isto ne smijete zaboraviti iz ove plave linije, iz ciljanih djelovanja, to je smoothing eksfolijator, odnosno naš peeling, koji ima dvostruko djelovanje. Dakle, osim tog djelovanja skraba, zahvaljujući zrncima zgusnutog biojobimnog ulja, ima i papain koji pomaže da se skinu odumrle stanice kože, i bromelin koji enzimatski djeluje da se skinu odumrle stanice kože. Tako da nakon ovog peelinga koža zaista ostane sjajna, glatka, spremna da primi druge proizvode i da se kompletno iskoriste što bolji sastojci. Kada, koliko koristiti eksfolijator ovisi o tipu kože, neki mogu čak i svaki dan, dovoljno je vrlo mala količina, ovo da napomenem, i da se lagano smoče prsti, da se može napraviti peeling sa jednom točkicom proizvoda. Ta zrnca jojobine ulja su toliko sitna da neće napraviti nikakva oštećenja na koži. Nažalost, jako veliki broj peelinga na tržištu koje ćete naći su zapravo ta plastična zrnca koja završavaju u moru, truju ribe i zapravo su nerazgradiva. Ovdje se radi
o jojobinom ulju koje se otapa na koži i zato je ne može niti oštetiti. 3 puta tjedno za recimo onu kožu koja je masnija, a moguće čak i svakodnevno, barem 1 do 2 puta tjedno za suhu kožu, jer suha koža napravi onu koru da bi se zaštitila od ishlapljivanja vode, pa je potrebno maknuti te mrtve stanice da bi onda kreme i serumi bolje djelovali. Balancing toner je dodatak isto u ovoj specijalnoj njezi za sve one koji trebaju još dodatno proći, očistiti svoju kožu nakon skidanja šminke sa mlijekom i koji trebaju još dodatno hidratantno djelovanje i antioksidativno i vlažno djelovanje zahvaljujući krastavcu, opet hijaluronskoj kiselini i tako dalje. Znači, tonik je taj koji će pripremiti kožu i uštediti količinu kreme koje trebate nanijeti. Znači, pogotovo kod suhe kože tonik svakako preporučam. Zaštita naše kože od sunčevih zraka je jako, jako važna. Ja sad ovdje nisam stavila sunscreen kremu, ali toplo je preporučam, ugrijte je malo na svojim prstima i nanesite na lice, jer zaštititi kožu od UVA i UVB zraka je jako, jako važno. Jer to je faktor broj 1 starenja kože je sunce i otud i naziv photoaging, a broj 2 uzrok starenja je nedostatak vode u koži i broj 3 je jastuk, kažu. Pa ako možete, spavajte na leđima, tako da ćete imati onda ljepše lice. I imamo naše stare znance, naša Deep Moisturizing krema od koje ja ne mogu odviknuti moje klijentice. Jako, jako ugodna, dubinski zaista lijepo hidratizira i ona je vrlo bogata, ali ima onaj starinski osjećaj kreme na licu i oni koji su navikli jednostavno ih je teško prešaltati na ove druge koje se upiju odmah i više ih ne osjetite na koži. Ali zato imamo novu publiku, one koji će isprobati i koji vole taj osjećaj da nemaju ništa, kao da nemaju ništa na koži. I imamo još iz naše stare kolekcije meni nezamjenjivu mask powder koja se miješa sa aktivatorom, koja će upiti nečistoće i zategnuti kožu, podignuti, znači u smjeru u kojem mažemo, u tom smjeru će i vući našu kožu, čak je toliko snažna da će i mišiće potaknuti na gimnastiku i koje je ikada nanio, osjetio je kako lijepo pulsiraju mišići i dižu se prema gore. Ona zaista ima pročišćivački učinak i učinak liftinga. Naša EpiBlank krema ili gelić je zapravo jedini gel protiv staračkih bijega, protiv hiperpigmentacija koji se može koristiti i ljeti, naravno ispod dnevne kreme, ispod zaštitne kreme, namazati navečer ispod noćne kreme. I zapamtite da skidanje fleka cijelu zimu, a onda otići na sunce bez zaštite je zapravo šteta, velika šteta, da ne kažem drugačije. I imamo naš fantastični Alpha Effactor serum koji će fantastično obnoviti površinske dijelove kože. Mi ga obožavamo i koristimo u recepturama, u mješavinama protiv nastanka strija. R3 faktor sa retinolom koji će fantastično obnoviti kožu i njega preporučam svima koji imaju nekakve ožiljke, znači peeling, scrub i R3 faktor, naravno sada ljeti ne preko dana, eventualno navečer, a zimi ujutro i navečer ako je potrebno ispod kreme uobičajene ili kao jedinstvenu kremu. Evo, hvala vam puno na pažnji, ima sigurno puno podataka, ja bih vam mogla još puno toga ispričati. Želim vam svima da budete lijepi i zdravi, nemojte zaboraviti da ljepota dolazi iznutra, da je koža najveći organ i da je treba nahraniti iznutra. Sve ovo izvana je naravno samo dodatak,
ali ne dodatak koji nije potreban. Potreban je i on u današnje vrijeme zahtijeva da izgledamo i nakon 60. njegovano, barem pristojno, ako ne lijepo i mlado. Ono što bi svakako preporučila da ostanete prirodni i da ostanete zdravi, da bi mogli raditi svoj biznis, bilo sa kozmetikom, bilo sa drugim našim proizvodima, i moram naglasiti da je naša najbolja kozmetika koju mi najviše preporučujemo, to je C9 paket. C9 paket je zapravo nešto što će polučiti efekat autofagije, a autofagija je zapravo sam organizam pojede otpadne stanice iz tijela i djeluje regenerirajuće i podmlađujuće. Eto, toliko od mene. Dajem riječ moderatorima, voditeljima. Nadam se da ste me sada sve čuli do kraja. Jesmo, super je bilo. Puno hvala, Amanda. I naravno, slušat ćemo te opet i još. Mando, dobro večer, jedno pitanje, može? Izvoli. R3 faktor, da li pomaže kod keloida? Ne mogu garantirati, nemam takvo iskustvo. Nemate iskustvo, dobro, hvala lijepo. Ja sam stari prodala jedan C9 dok sam na webinaru. Šta? Prodala sam jedan C9. Znaš šta, Ljude? Ajde da malo se završavaš. Čestitamo ti, Alenka. Figyeljetek egy picit, mondjátok már meg, hogy ti is hozzátok létre, mint ahogy mi létrehoztuk a Rex Teamnek a magyar Messenger csoportját. Ti is hozzátok létre Tiborral a délszláv Messenger csoportot, és gyakorlatilag ott egymástól tudtok kérdezgetni, bármit, ilyen tapasztalatokat, iskustvokat. Šandor je rekao da, pošto mi smo svi, mi se zovemo Rex Team, znači mi smo Rexova grupa i naravno preko Rexa Šandorova grupa, svi smo Šandorovi. Mi u Mađarskoj, Šandorova struktura u Mađarskoj ima Messenger, jednu Messenger zatvorenu grupu, gdje možemo međusobno stalno kontaktirati, jedni druge pitati i tako dalje. I sa Andrejom ćemo, ja i Andrej ćemo to i napraviti vrlo brzo, pa isto tako kao što imamo na mađarskom, imat ćemo i na južnoslavenskim jezicima našu Messenger grupu koja će se zvati naravno Rex Team. Ok. Hvala, köszönöm mindenkinek, gyerek. Bilo mi je prvi put, kaže, ovo nam je bilo prvi put. Ja se nadam da je bilo dobro, meni se je svidjelo. I meni. Da i vama. Hvala Tibore i hvala Andreja. Hvala tebi, Šandor. Hvala Šandoru. Šandor je idejni tvorac ovog fenomenalnog Zoom meetinga i jako nam puno znači. Vidjet ćete i u Mađarskoj, isto tako i vama će puno značiti za poboljšanje posla ono što je Šandor fenomenalno izmislio. Svaka mu čast. Sljedeći put se čujemo, vidimo 8. jula. Znači svaki 4. tjedan je naš. Da. Da? I za sljedeći i za jul ćemo pripremiti vrlo interesantne teme, fantastične predavače. Pozovite sve koji su najmanje na 2 boda pa naviše iz Šandorovih struktura, iz vaših struktura i da nas bude što više. Šandor je kupio takav Zoom, business Zoom, gdje možemo i na 1000 da budemo učestvovati. Jel tako, Šandore? Da, može. Super. Ok, hvala. Hvala svima. Sad za kraj molim vas svi uklopite i kamere i zvuk. Svi uklopite kamere i zvuk. Uključite i kamere, uključite i ton. I ton. Da ćemo zapjevati jednu. I ajde za kraj kažemo hurra forever.
3, 4, sad. Rex Team, Šandor. Laku noć svima. Laku noć. Ćao. Šandoru. Sziasztok. Ja. Ćao svima. Ja. Sziasztok. Finito. Con questo posso ascoltare così. Najverniji ostaju do kraja. Cosa ancora? Ma finito, dai. Dok nas automatski sistem ne izbaci. Dok ne završi. Polako se završava. Da. Ćao svima, pozdrav. Pozdrav svima. Pozdrav Laslo. Gdje si direktore Borožjevi Tibor? Sad sam te primetio. Gdje si, druže? Pozdrav. Pozdrav svima.